noite, boa noite, boa noite, gens. Mora que está, está tudo direito. Mais um live de acima. Não só desejo nós boas-vindas para todos nós que está ali conosco hoje, nessa nessa noite ali. Não de que não, nós, certeza que nós hoje é nosso cartaz. Mas antes de mais de fala daquilo que não se tem, entra naquilo que não se tem fala, né? Antes de entrar naquilo que não se tem fala, não querer falar nós para nós bata, partilha aquele live ali, nós nomeia nome de pessoas que nós conhecem, que têm interesse naquele assunto ali, nós põe lá nome. Também que nós esquece de ir lá no nosso canal de YouTube, na nosso canal, na página de Instagram, na página de Facebook, nós seguindo. Ok? Nós seja tudo bem-vindos. Hoje não tem um assunto muito, muito fresco, né? A Nguyen fala ali, que é, que é, que é, que é. Que é, que é, que é. Ah, Ruben. Olha, não, tem que tá, não tem que tá fazendo suspense. Antes de mais, boa noite a todos os meninos que estão ali te acompanhando. É um prazer enorme estar ali conosco. Não queria falar, mas me para eu tinha saudade de estar ali no live conosco. Já lá vai muito tempo, não é, Samuel? Sim, muito tempo, mas nossa ausência que foi por falta de vontade, foi por falta mesmo de. Exatamente. Que foi por falta de vontade, foi para interesse que não tinha algo maiores, né? Para não trazer ali, para não trazer para tudo acimares e para tudo cabo-verdiano. Então não É tinha porque não outras se prepara, prioridades. não se prepara, não se prepara coisa sabe para tudo malta de Cabo Verde, que está na diáspora também. E é por isso, meninos, que não está arma de mora, às vezes com o parceiro online para morrer. Backstage está a todo vapor, e eu sei morre. Por isso, bom que está ali, porque pode, não está pediu. Acabou hesita, marca ali os amigos que é músicos, que é cantores, que é intérpretes, que é instrumentistas, ali marcados no comentário, para mesmo que esse bem hoje ele goste ali, mas logo amanhã ou depois de manhã se bem assistir e não sabe uma, o que nos tem para ver apresenta, te interessa tudo alguém. Então, por isso, não te conta com o apoio. O fato de já de deixar que ele gosta de dando essa boa presença ali nas lives, já você está apoiando, você está dando aquela força. Apoia. Então, por isso, se você quer dar ainda mais moral, é para partilhar esse live ali no perfil ou num grupo que você participa, ou para marca algum alguém nesse, na chat. Então, Yeah. aquele é um pedido que não está fazendo para que as mensagens que não tem ali para transmitir hoje pode ir bem mais longe, meninas. Tá bom? Ok. Ok, então, Ruben, já que acima já dura que faz live, né? Exato. E nós no concheiro para uma associação que tá fazendo o live. Tá fazendo o live. E, bom, hoje não tem. Vou querer, antes de não entrar no assunto, vou querer dar um música, um música, não, a não ser daquilo que não tem para não falar, um música. Sempre nunca prepara, mas bom, não tem sempre bagagem. Ok, já canta uma música que quem canta tem uma 2 semanas ali, mas recebi um feedback de pessoas sobre aquela música com composição de meu, então tá toda a cantar ali. Pai, o que tu queres não é sacrifício, o que tu queres não é holocaustos, mas sim, o que tu queres eu sei, é ser amigo meu pra sempre. Jesus veio revelar que o Todo-Poderoso é um Deus amigo. Jesus veio revelar que o coração do Pai respira amor. Essa é uma composição de 2009, 2010. Normalmente, há muito tempo que eu tô cantando, mas que ele que para mim que assim essa composição que mais eu gosto de cantar, porque aquele É kel ki foi nha maior spiriénsia en termus di spiritualidadi, spiriénsia izistensial ku Deus, ku vida, foi ter diskubertu isu. E kel verdadi li sublimi, nton da gosta sénpri di kanta-l. Yeah. Músika é sábi, músika é sábi dimás. E profundo, ta leba-u a odja kel amor di Deus. É. Inkrível ki ten. N da-l un N da-l un títulu poku poku kumun, Relijion di Deus, né? Será ki Deus ten relijion? Bom, kuza pode, Hoje, né? hoje é que live de terça, né? Yeah, hoje não tem um assunto especial que não tem ali é o quê? Não olha cartaz de live que não chama, que não publica, tá fala sobre primeiro single, pré-lançamento do primeiro single de CD Jovem, né? Exatamente. Que você quer dizer que o que é título, Ruben? É um pré-lançamento. Hoje... Exatamente. Quer dizer que hoje é só um cheirinho, hoje não sabemos trazer para a primeira vez fala de forma publicamente aberta sobre esse projeto de acima, que é Caçou de Acima, mas também não sabemos, não acreditamos que esse pré-lançamento também fala um pouco desse anseio que já estava no coração de tinha alguém. Inclusive, já tinha existido já uma equipa, um comissão que há 3, 4 anos atrás tinha pensado esse projeto, mas que para várias razões é que avança, mas que hoje ele é uma realidade, né, dentro da cima. Então, não te acredita também uma coisa que também fala coração de tudo quem que é jovem, tudo quem que também mexe com música, e tudo quem que te ambiciona, de certo modo, algo identitário para Cabo Verde, algo que te fala nos jovens, que te fala nos tudo, que te valoriza aquele potencial que não tem. Então, acho que a primeira coisa que não pode falar é isso, esse projeto é que é só um, é que é um projeto de acima, é um projeto de tudo nosso. Sim, sim, sim. É um projeto de tudo nosso, aqui não está falando tudo nosso, não está falando projeto de um país, projeto de um povo. É um anseio de um povo, ou não só a nível de denominação religiosa, né, de nós, mas que existe mesmo a nível nacional. Né? A nível nacional, bom, que existe, não está falando como nunca conche. É, nunca conche. Pela informação que tem, nunca conche, né? De uma música, é feito na que língua? Na crioulo, na língua materna de nós. De um compositor que foi uma tradução, e aquela tradução é uma música original, né? É uma música original. Por exemplo, aqui, ali na Paris já é o Biro, né? Ali na Paris já com cheiro mesmo, já não cantei várias vezes. E talvez nós que tá assiste a Igreja Adventista de Ixar, então, é nós que somos móvel. Então, uma hora que chama música. Música chama Nubei. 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 Nubei 2023 é Nubei, né? Nubei. Desde Nubei. início do ano que não só tá dando aquele slogan ali. Acho que agora até fica mais claro pa nós que está ali conosco, porque que desde o início do ano acima se tá falando Nubei, Nubei, 2023, Nubei. Ah, tá bem sim, tá bem e não se tá, e não se tá rumo para aquele caminho que não deixaram para não andar nele, né? Bom, e Ruben, é para que fiz, né? No Fla CD jovem, né? Tá, tá, tá. Quem é que concha aquele título lá de aquelas Tá músicas claro, ali, aquela sabe? linguagem, né? Yeah, aquela linguagem lá, já sabe que o que você tá falando. Você fala de uma música gospel, né? Música gospel que é direcionado para jovens, para missões, para coisas missionárias, né? Trabalho missionário, trabalho de levar o Evangelização. evangelho, evangelização, de levar esperança, paz e amor, né? Então, aquela música ali, ela retrata realmente isso, né? Ela retrata de leva amor, leva esperança, leva paz. E é um pré-lançamento, né? Não se até fala sobre música. Então, música, nós até fala, mora que aquela música também chega, Ruben. Então, Primeru kuza ki ki N ta pensa li fla é sima bu toka na kel kiston la é o fatu di nomi ser nomi CD joven. Oji kuazi ka sta fazedu CD, ma nu pode fla si é un álbun joven, é un álbun, é un múzika fetu diresionadu totalmenti pa juventudi. Aki nu fala juventudi na meiu ki nu ta vive adventista, kriston, izisti kel faxa etária ki ta kumesa, né, ki, ki ta trabadja ku jovens, ki ta kumesa desdi 3 anu, ki ta bai até ki nu ta fla jovem adventista é de 0 a 100. Talvez na otus denominason nu ka sabe até kuandu ki ta bai, ma nu ta konsidera jovem di faixa de 0 a 35 anu. Né? Então, kel múzika li e kel projetu li é um, é um projetu pensadu spesialmenti pa juventudi. Mas ka ker dizer ma e ka ta kantadu na igreja. Aki nu fla joven nu ta intende ma igreja propi ele ta bai ku joven e joven é kel lokomotiva di igreja. Nton, uh, nu pode fla ki nu fla ma é un múzika pa joven, nu pode fla ma é múzika pa igreja. Né? Então, ideia di nu fla li múzika pa joven, pa ken ki ka sta habituadu ku CDJ, ki CD Jovem é un projetu ki ta atende kel nisisidadi di jovens li di traze un múzika ki ta adekua aquela roupagem di jovem e ki ta poi jovens na linha da frente daquilo que é missão. Isso é transversal a tudo denominação cristã. Na católicos bu ten uh, escuteiros, na outras denominações protestantes, sima nos adventista, bu ten aqui, hoje nu ta txoma departamento jovem ou departamento de juventude. É, juventude. Na, na nos adventista é mais conhecido para JA ou Juventude Adventista ou Jovem Adventista, mas que ela é uma coisa que pode ser aplicado para qualquer outra denominação evangélico protestante. Então, acho que é bom no frisa ali, mas essa música pode ser usada para qualquer denominação cristão e não cristão que acha meio pertinente aquela mensagem lá, porque essa música é importante, não, bem, não também fala dele mais para frente, mas é importante, não foi é que tem nenhuma conotação com nenhuma mensagem uh, específico de Igreja Adventista. Quer dizer, que as doutrina ou que as mensagem específica de Igreja Adventista, mas ele é abrangente, ele está fala de missão, de aquela missão central do Evangelho, que é aquele que Jesus deixa que nós, tudo cristão, não está sique. E não só, para quem que é cristão também, que leva paz, que leva amor, que leva esperança. Então, ele é uma música que te abrange e que te adequa a qualquer tipo de, de crença religiosa. Então, acho que aquela formação Mesmo, era importante. Mesmo, mesmo, mesmo para o teu, né? Para mesmo pessoa que, que é um, um, um não crente, o pode falar assim, Exatamente. um não crente está é, tá, é, tá, é tá querer receber amor, está querer ter paz e, e ter esperança num vida melhor, né? Melhor, Num exatamente. futuro, num futuro risonho. Então é, é não que no Santa Flama uma música em si é, tá, é pode ser é pode ser visto de aquela forma ali, né? É pode ser visto e é, é um benefício, né? É um benefício porque a, a nossa sociedade precisa, nós dores, não precisa de, de, de pessoas que tá, tá cura nos dores. E aquela música ali, letra de aquela música ali, e, e tem aquela potência lá. É. Yeah. E tem aquela capacidade lá. Yeah. Exato. Agora, Bom. quando fala uh, quando, acho que mais importante fala de quando de lançamento, uh, ou não pode dar um cheirinho, talvez, nunca sabe, quanto tempo, não está ali com 15, 17 minutos. Yeah. Acho que Depois já não está fala no meio de live, né? Yeah. Já está no meio de live, uh, da acredita, mas não pode falar data, né? Exato. A data de lançamento daquele, daquele single ali. Uh, então, que está ser? Tá ser quando, ministro? Acho, acho, acho melhor, Espera, melhor tio. antes de vou falar data, antes de vou falar data, melhor vou, vou dar um cheirinho de música lá. Assim para a pessoa Ok. pode diga assim, mas essa tá falando data, mas a mim não tem nenhum interesse. Ah, Se eu dar um cheirinho de música ali, para Ok, não é? Então, ministro, Vai, já vai. canta ali um trecho. yeah. Vai pa cidades e pa vilas, pa ladeiras e montanhas, no bar. Agora sim, corta, corta, corta. Vai o o o no vai naquela parte. Vai onde tem um coração perdido. Un vida sen sentidu Nu bai, nu bai Undi ten famílias distruídu I un alma arependidu Leba amor Yeah. Leba amor Nu leba speransa i pas. Beleza? E nhos ka odja ma kuza ta promete. Yeah. Kel múzika li, Então, kel múzika li, bom, a mim gosta txeu del. Nu ten ki fala, né? Dja nhos, dja nhos obi un bocadinho di kel múzika li. Data, data, nu ta fla nhos, data é a partir di Ruben. É a partir di Meninos, a partir, olha, próximo final de semana, nhos pode conta, mas a partir de sexta-feira, coisas está começa a tá... Não, a par, ao, aliás, já falei, ao longo da semana ali, nós também põe uma série de publicações para nós bata xinte, aquele bastidor de coisas mo que foi. Então, parte, aquele parte ali de tudo processo, nós também fala dele só no lançamento, mas no queria falar nós a partir de sexta de manhã, nós está começando a hoje, nós tá bata por algumas coisas que tá mostra aquilo que não faz. E sexta-feira, dia 17, a partir de sexta-feira, nós tá começa a, nós também olha tudo aquilo que não tem para apresentar nós. Então, se nós queremos saber mais, nós tem que ficar atento na página de cima, atento na rede social, ou na YouTube, ou Facebook, ou Instagram. Nós tá começa a tabata por lá todo dia, e nós também olha cartaz de dia de lançamento, mas nós tá falando nós meio próximo final de semana que tá bem, entre sexta, sábado e domingo, tá bom? Então, nós que pode perder, porque é também ser um grande lançamento que nós sabemos fazer. E gosto de uma flor, então, onde é tudo nós que está ali, quem é que está antes, meninas, põe alguém no comentário, ali, sim, ali, identifica os amigos, os companheiros de música, identifica pessoas que você ainda tem interesse para esse assunto, para essa temática de música, ou então partilha na mensagem, ou então bu põe esse live no perfil, partilha no meu perfil e lá você mata todos os amigos que estavam hoje. Que ele é um pedido que não está fazendo, não porque não crê acima, crê, você entende? Fica até ganha views, Não, com likes ali. Depois também Estou é de aqui. graça, né, Ruben? É de Ah, graça. pois. O gata paga like, o gata paga comentário, o gata paga partilha. O pode partilha, tranquilo, pô, é de graça. Exatamente. Cara, tem que ter internet, mas já que você está ali, quer dizer, vou ter internet. Você pode partilha, publica e dá gosto, e comenta e continua E, Samuel, a seguir nosso uma canal. coisa ali, eles põem, não pode pôr, eles põem hashtag, eles usam No Bay. hashtag no Bay. Eles podem pôr no Bay, eles podem pôr no Bay 2023, porque assim, tudo que for no Bay 2023 está conecta com acima, porque é hashtag que não tem start, usa desde o início do ano. Então, aquele que coisa que não tem pedindo acima, também foi, os que não paga nada, mas por que que não tem pedindo isso? Porque aquele é apoio que nós está dando, aquele é a nossa forma de apoiar. Nós não está interessado que esse tipo de música chega a maior canto de Cabo Verde, e não só na Cabo Verde, mas na diáspora. Por quê? Porque acima não falou no início que ele é um projeto que é um sonho de muito alguém, ou de tudo nós. Então, provavelmente, pessoas que também encontram, que também recebem as novidades, eles também identificam com isso. E é por isso que não te acredita, mas cada vez, ou quanto mais pessoas estão em contato com as mensagens, melhor para que as músicas e esse projeto possam ter um efeito, aquele efeito que não que não se espera ou que no programa tem quando não pensa nessa música. Essa música que é emblemático no Bay. Na próxima semana eu também falo muito mais detalhes do porquê dessa música, eu também conta tudo história, tudo trajetória Quem desse que é processo. produtor, quem foi produtor, quem que é compositor dessa música ali, quem que faz arranjo, tudo isso no também dá lá naquele lançamento, no também um Quem que foi fórum mesmo. cantores? Quem, Não cantores, quem que participa, e não tá tendo também participante de Então quem que participa naquele produção ali, eu também tem as, junto conosco, Então que tá ser bem, tá bem ser um coisa muito bom, meninas. Então, que nós fica longe, longe de nós. Na próxima sexta-feira, na próxima sexta-feira, onde tem live de lançamento. Ah, Exatamente. Okay? Na próxima sexta-feira, bom, já falei, já falei, acho que assim, no, ao menos não tá fica claro que na sexta-feira não dá tempo live de lançamento. Ah, como aí eu não tenho pergunta ali, lançamento é que dia, né? Exato, Rogério, Rogério. Pergunta, é, perguntando lançamento é que dia, lançamento na sexta-feira. Sexta-feira, 8 horas de França. Não está ali na, dentro de, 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 de acima, na plataforma de acima, tanto na, na, na canal do YouTube. Quem, também não está falando para quem está na YouTube também. Exatamente. Ok? Como de live está a ser na YouTube e na Facebook simultaneamente. Então, quem está na YouTube, não está agradecendo, para morar está lá. E é importante não falar de YouTube, porque é, é, é importante, um espaço muito importante, de ter relevância. Hoje, se ninguém bem na YouTube, nós põe gospel crioulo, nós também nós taxa músicas que, e, dentro de, de canais de acima, ou também nós taxa as músicas que tem lançado, nós também nós tem contra, ok? Então é, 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 é isso, meninos. Movimento, não tem que foca no movimento de produção, de trazer músicas para nós, para nós povo, para mundo conche, para mundo ouve, nós música. E Exatamente. principalmente para modo que nós música, para modo nós música tem traço, tem um traço forte de evangeliza, tem um Exato. poder forte de evangeliza. Então, a nosso objetivo é que ela é evangelização. É que ela exibe, é de evangeliza, não tem evangeliza na coisa, naquilo que ainda que se está fazendo, que é na língua materna cabo-verdiana. Então, a língua materna, nós é de Santiago, por isso o movimento tem que começar em alguma parte. E começando, no Talamanta, e quem é que cria junto com nós, já sabe, mas não existe. Mas não Exato. já existe. E, quem não esquece, no Bay, no Bay, está bem antiga, é uma música de primeiro No Bay. single. Ah? Primeiro No Bay, single no Bay gospel. está resumir tudo, ah? Está resumir tudo. Yeah. É, é que só no Bay, para levar amor, mas é no Bay nesse movimento também, meninos. É, esse tema foi escolhido, foi providencial. E, Yeah. e Deus, não só na providência, composição, compositor para fazer aquele hino lá, com esse tema, com esse título, mas não te acredita na providência de Deus também, para ser aquele primeiro single de coletânea J de Cabo Verde, e te representa um virada, meninas. Tu acredita, mas para a graça de Deus, mas agora que tem mais volta, agora é um vez bem, no bem, sempre para frente. Então, Nós não tá bem, isso mas não tem dito, né? Nós nunca tem medo de espinho, de pé, medo de rocha, de nunca tem medo de aquilo que não tem encontrado no caminho. Nós não tá bem. Pedras é só os caras, é só os caras para não subir. Então, é que era, meninas. Então, na próxima sexta-feira, 8 horas, ou sexta-feira, 8 horas de França, tá, está 18 horas na Cabo Verde, 7 horas na Portugal, na América, nunca sabe cantar que tá, Tá, por isso, na América está a ser mais ou menos 14 horas. 14 horas na América, depende de que parte de América que você está. Então, acho que é, não, de 14 horas de Nova York, né? Yeah. 14 horas de Isso. Nova York. Rogério falou assim, é aquela própria, ID, né? ID, é, no Bay. Nós também não temos que criar nosso conteúdo. No Bay é ID. Exato. Vamos, no Bay. Então, é para aquela mesmo, é para missão. Então, não Possível, só olha, Samuel, possível tradução de Mateus 28, 1 a 20, Mateus 28, 18 e 19 e 20, aquela, é no Bay. E possível tradução de Marcos 16, 15, né? Aquela no Bay. É no Bay. É. Ô, Quer Michel, ter outro. Michel, próximo sexta-feira, já não sei intima aula, assim. Próximo sexta-feira, acabou esquece, não tem lançamento de Nubay, ali na canal de acima. E Bo tem que estar ali junto conosco, ok? Então, pode, Bo falha. Bo tem que estar ali Tem junto conosco. Tem E que ver tem o que tudo partilha. família, pronto. Não, é que é só bobo. Tem que ver bobo, filho, bo, bo cunhada, bo, mulher, tudo. Boneto, se eu botei também, o boi da qual. Então, Ainda Rubem, bem que eu não Ainda bem que tem só rapazinho. Bem. Ruben, olha, já não está na, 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 já falta 2 minutos para não terminar, ok? Exato. No bem fica com conversa teu, já não fala aquilo que não tem que falar. Próximo, próximo sexta-feira, próximo sexta-feira, 8 horas ali, não está entrando na live, não está bem está ali em cheio. Exatamente. Eu Não está bem, não tá bem para Luxemburgo também não está canta assim. Que lá, Rogério? Está bem. Rogério, não está bem. Na junho, na junho não está possível de ser na junho na Luxemburgo. Ele tem um data lá que está a organizar ali. Não está bem, não está canta lá então. É, Campeão. Então, no, no Ruben, então não okay. termina. Não, tem alguma coisa mais fala para não. É só flaminismo. Ao longo da semana ali, eu estou atento no Tabata partilha alguns conteúdos de backstage na, aqui desse, desse projeto, eu estava acompanha e lá eu estava hoje a cozer que também acontece na sexta-feira, na sábado e no domingo, porque sexta-feira até começa, mas sábado tem mais. Então, no também anuncia, quem os, quem os convida os amigos, os, melhor maneira é manda aquele live ali na bu, pôr na bu perfil, assim Facebook tá hoje a bu, uma, está identifica com esse projeto, com esse conteúdo, então qualquer identificação você recebe notificação, qualquer coisa que no povo tá recebe notificação. Então, meninos, aquele, durante a semana, eu fico atento, e só não pode falar, mas tudo isso que não prepara foi preparado com teu dedicação, com teu amor e com sentido de missão, claro, né, dentro de nossa cabeça, claro na nossa frente. Nós não temos visão, não sei para onde que não sabe, não estou aquela que é futuro, futuro que tem uma volta para nós, é um só caminho. Então, então meninos, só por falar isso, mas para graça de Deus, nós nunca está fazendo nada sem Deus. Então, tudo que no põe mão, Deus te abençoa. Não acredita naquele projeto ali, acima é um projeto de Deus. Aquele projeto de jovem ali é um projeto de Deus. Por isso que nós nos está hoje sempre para frente e não sabe, mas Deus está abre porta. E nós, com o nosso apoio, que nós está ali, tudo pessoas que te acompanham acima, que te identifica com esse projeto, não sabe, mas com o nosso apoio, coisa está avança. Então é por isso que não está conta com o nosso apoio sempre. Ok? Ok, ministra falou ali, Michel está falando, boa resposta para o convite de Jesus, ide. Exatamente, meu irmão. Claramente, claramente, e não está naquele processo lá, Michel. Está naquele processo lá. Não está naquele processo lá de avança. Então, Ruben, não está agradecendo tudo quem que esteve ali conosco. Não está agradecendo tudo quem que esteve ali conosco, que apoiaram, que comenta, que dá gosto, que partilha também. Não está agradecendo, nós. E não está convidando nós para nós continuar a ficar atento na tudo que os movimentos ali. Tantos, tudo outros projetos que acima tem, que está para frente. Nós apoiando com like, com comentário, com partilha, porque isso já é tchau para nós, ok? Que ela já é tchau para nós, por isso não está terminando. Agora, se sem mais delonga, live mais rápido acima, live mais rápido, live recorde de acima. 32 minutos. Hã? 32 30 minutos. E já não passa tempo. Já não vende peixe. Ok, pessoal. E aí, eu sei, que até mais, acho que até mais de flay e tudo isso é só, era só para não cantar mais hino, mas eu sei, nunca queria aprender mais tempo ali, não tá deixa nós, aquele cheirinho que ia no põe lá, nós partilha com pessoas que nós acham que tem interesse, para isso nós põe nesse perfil, que ali que é pedido que não tá pedindo, nunca tá cansa de falar para o objetivo é que nesse lançamento que nós sabemos fazer, que as músicas vai encontrar corações que você está esperando. Essa música, ou esse projeto jovem, é um projeto que é de tudo nosso. Então, a partir do momento que as pessoas identificam single e no tema J 2023, não tenho certeza, mas estava a clica para e cozer. Por isso que, senhores partilha, nos acredita, mas nós está contribuindo, nós está participa nesse trabalho de missão de evangelização através de nossa música gospel de Cabo Verde. Então, meninos, muito obrigado. Muito obrigado. Eu fico direto. Uma boa noite para todos e até já, ok? Até amanhã. A partir de amanhã não tem novidade. Quem espera. Bom, até amanhã. Nos está junto. Tchau.